In de vorige video hebben wij de workshop doorzocht en Felix ondervraagd. Die lijkt te slapen, maar ook verdriet heeft, weet ik niet, volgende kamer. Hij zei dat hij stappen had gehoord. Ja, van een maar puppy had hij gezien. Ja, en hier was Fitz's room en die zit op slot blijkbaar. It's locked. We kunnen niet naar beneden. De stamboom kijken. Mogelijk even kijken. Oké. Ik heb behoefte om naar de stamboom te kijken. Waarom? Omdat ik gevoelens heb. What is that? I think it's a family tree. Want Poppy had hij het over, maar dat is Ja. een pointer. Ja. Maar die liep dus aan de verkeerde kant van het huis. Ja. En Fitz, die zit in die kamer rechts, die op slot zit. Ja. Ik ben in de war. Dat is niet nodig. Stairs. Want we gaan eerst alle kamers nog even langs waar we nog niet zijn geweest. Dat gaan we doen. Het is... Freya's room. Freya is die dooie. Ja. Drawings taped up on the wall. What's that one on the left? Looks like two people standing together in a garden. One of them's holding a red rose. En er stond een rode roos. Hé, dat is... Nee. Hawkshaw, Fifi. Die rode roos stond op de zijkant van het ei. En op de grammofoon. Dat is een roze. En op de grammofoon. Ja. Maar hier kunnen we later weer mensen naar vragen. A pillow with a paw print pattern. It's a cushion. Cushion. Yeah, but that doesn't alliterate. It's a little glass box. I think it's a vivarium. Een Come again? vivarium. See the leaves and twigs in there? Might have been for keeping insects. Oké. De rode lamp. Not the kind of lamp I choose for my bedroom, but fair enough. It's cool. Looks like old mining equipment or something. Een doosje. It's a little wooden box for paintbrushes. To the casual observer, maybe. Ah, het is weer een puzzel. They're not real paintbrushes. Looks like they're part of some kind of lock mechanism. Kijk. Slappen. Hey. Ja. Ik heb het idee dat het niet één ding is. Dat is mogelijk waar. Die zou daarop kunnen. Of die... Die kan hierin. Ja. Wacht. Die kan op dat. Die kan op dat. Nee, kan niet op dat. Die kan op dat. Dan kan die op dat. Lekker hoor. Oké. En wat hebben we hier aan? Oh, ze moeten Dat is van de klein naar lengte. groot? Ja. Nee, ze moeten niet van klein naar groot. Nee, ze moeten op die volgorde zoals het daar staat. Dus deze kant is klein, die kant is groot. Moet ik het zo zien? Dus groen en blauw zijn even groot. En de eerste moet heel klein zijn. Maar groen en blauw zijn niet even groot. Nee, maar kun je niet anders nog mee doen? Oh nee, je kunt ze alleen swappen. Dus wij weten dan, denk ik, dat oranje is op 1. Ja. Maar het is een oranje stam. Wat is dit dan? Het heeft nee, kijk, het gaat om de vorm van de kwast, de kleur van de steel Ja. en de verf die erop zit. Dus op de derde plaats is een roze ding. Dus het is of die, dus op 3. Ja. Zo'n aflopend ding is hier. Dat is die. En we zien, vooraan staat er een met lengte 1 Ja. en een oranje kwast, dus dat is deze. Ja. Achteraan staat er een met lengte 3, maar we weten niet welke kleur. Maar we hebben nu wel een oranje. Deze moet hier. Ja. Die zit goed. Dan moet hier blauw. Dit is het. Oké. There we go. Wow. Perfect.
What was in the box? Just a photograph. waar. Well, most of a photograph. Two young girls, one with red hair, the other with green hair. A large piece missing. Er is iemand afgescheurd. Ja. Daar gaan we later nog achter komen. Er staan hier voetstappen. Even though we're halfway up a tower, someone's been tracking in mud from outside. Ze waren in een tuin geweest. Ja, klopt. It's a fish, I think? I think it looks more like a whale. Cute beer. Fine, it's a whale. Spin. Could also be a shark. Just little trinkets. Trink. Let's leave them alone. Do you think this was always supposed to be a bedroom? No. I don't know. It is kind of a weird shape. No windows either. Een Windows, man. Er is hier een droomvanger. Just little trinkets. Let's leave Kun them je dat alone. grote schilderij bekijken? That's No. weird. What did you find in the drawers? Nothing. They're completely empty. That painting is really something. Why would you want it looming over your bed like that? Maybe Freya enjoyed the atmosphere it creates. The atmosphere of chaos and oppression? Hang on. There's a smaller version down by the floor. It's a photograph. A small photograph. A piece of adhesive tape stuck on it. Lines have been drawn with black ink around the edges. Oké. Daar moeten we misschien later ook vragen over stellen. Freya's plants. They must not need sunlight? Nee, dat is niet altijd nodig. Nee, ik denk dat we hier het meeste ook wel gezien hebben nu. Hier ligt nog een... It's Freya's bed. A little bit messy. It's a perfectly healthy amount of messy. met ook heel veel kussens. It's Freya's bed. A little bit It's messy. a perfectly healthy amount of messy. Did Freya paint those animals on her ceiling? They're kind of simplistic. Maybe she painted them when she was younger. Oké, ik stel voor dat we naar de volgende kamer gaan. Ja. We kunnen ook naar de rechterkant van de toren. Library. Hey, die stond op die foto, deze chickie. Ja. It's an illustrated book about birds. It's been left open. Looks like somebody was halfway through reading it. Or it was left open for us to find. Ever so slightly unnerving. Dit is een Huh? Is dat het vogeltje dat die man had nagemaakt in de workshop? Dit is het mes. Maar ja, het vogeltje is net. Dus het is een veer. Dat kan het ook zijn. Er was in die workshop een rood met wit vogeltje. Ja, Misschien heeft ze in het schilderij een rood met witte veer vast. En was het schilderij nog niet klaar. En lijkt het nu een mes. Mogelijk loopt Maar het het- veel op de zaken maar vooruit. het was bloed in het schilderij wat rood was. En dit vogeltje, linksonder op de bladzijde, dit zat in die birdbath aan het begin. Ja. Maar deze veer is echt sprekend de... Misschien heeft Ding. zij gedacht, ik steek mezelf en dan heb ik rood, want mijn rood is op. Ga maar door, ik. Dat denk ik niet. Ik ook niet. Het eet alleen maar de zaden van de Tantum amica. Pictured. Dus deze plant. Is dat dat plantje dat in de vensterbank staat? Mogelijk. Mogelijk. A chalkboard. Is this a library or a classroom? Oh, Oh, yes, wiskunde. nee. Meh. Any idea what this means? Not a clue. Math equations. Don't look at them for too long. You'll give yourself a headache. Ja, man. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Er staan getallen onder. I'm not sure I learned anything from that. Nee, laten we met die vrouw praten. Curious. I would expect bacteria of that nature to thrive in these conditions. Excuse me. Taking all the environmental factors into account, there must be something I am still missing. May I talk to you? Miss? She knows we're here. She just doesn't care. I am a detective, and I need to talk. Correction. You do not need to talk to me, Oh no? How come? because I am not a suspect. I am completely innocent of any and all crimes. Thanks for letting me know. Speaking of which, you have now been at Tangle Tower for over 23 minutes. Surely you have already reached a sturdy hypothesis. The hypothesis?
About the murder? Yeah, come on, Grimoire, hurry up. My apologies. Unfortunately, protocol dictates I must at least meet all the suspects. And that includes you. So, could you tell me your name? Fifi Fellow, microbiologist, inventor, innovator. Fifi. You will need to be more Fifi stond op de specific. foto. Oneself cannot be summarized in a single response without doing one a great disservice. What? So true. Well, first of all, you're a fellow. So does that make you the daughter of... Correct. My father and mother are named Flora and Felix, but you need not question either of them. It will only waste valuable time. Neither of them are capable of murder. Thanks for the tip. Fifi, you said you were a micro... something or other? Microbiologist, but it is an insignificant label. My studies cannot be categorized in any one recognized field. What made you want to become a scientist in the first Okay. place? I harbor an intrinsic fascination with the microscopic. I constructed my first one at age 10. Natuurlijk. Constructed a microscope? Correct. And what's that thing on your head? Did you make that too? My eyesight began to deteriorate when I turned 12. Not satisfied with the eyeglasses prescribed to me, I designed this custom lens instead. It automatically adjusts based on the surrounding light conditions. Does it glow red when you get angry? No, but that would be most amusing. What can you tell me about the murder? What can you tell me about... Wait, that's what I'm supposed to ask you. Yes, however, you were too slow. You fancy yourself a detective too, Fifi? I just need to know what happened. Me too. So talk. Fine. I knew ahead of time that Freya was going to be busy with her painting all day, so I had planned to spend the afternoon with Poppy. I was in the library all morning preparing the equipment for an experiment, only to find out that Poppy had made other plans and she was in fact planning to ignore me completely. Oh. So what did you do instead? I locked myself in my room and cried. Oh, I'm sorry to hear that. Why? I don't know, it just sounds kind of sad. It is not unusual. Oh. Good. Goed gesprek dit. I was in my room. The lights were off and the door was locked. Fifi's Someone kamer is began daar. banging on the door. I ignored it until the someone began shouting at me. I opened the door. Poppy came into my room. Her makeup was leaking. She told me Freya was dead. I did not believe it. I thought she was playing a trick on me, so I punched her in the face. She Doe ik ook insisted altijd. that we go up to Flora's tower. We left the room, and Poppy's father was waiting outside. He followed us upstairs. When I saw Freya lying on the floor, I was completely and utterly devastated. Then I took a sample of the red paint on the unfinished painting. Poppy and I took the sample back downstairs to the library. We performed a test and found out that it was, in fact, blood. You performed that scientific test immediately, even though you were feeling so upset? Of course. Why would one affect the other? Oké. Name, Flora Fellow. Age, 44. Profession, unknown. Likes, unknown. Dislikes, unknown. Isn't she your mother? How do you not know anything? I believe other people may have discovered methods of reaching her, but I have little capacity for interpreting nonverbal communication. And how long has Flora been... non-verbal? She has always been quiet, willing to speak when necessary, but not more. So what happened to make her stop talking entirely? She suffered a great loss, something she has been unable to move beyond. Oké. Name, Felix Fellow. Age, 53. Profession, none. Likes, collecting objects of negligible monetary value and assigning them personal value. Dislikes, the inescapable realities of human existence. Notes, Felix is my father and legal guardian. And, is he a good dad? I have no point of comparison, but I would say no. No? Why not? You asked me a binary question. Do not get upset that I provided one of the two possible answers. What makes him a bad father, Fifi? He has trouble expressing his emotions, and something of a willful detachment from reality. Huh. Just like you, then. Grimoire. No, he is quite correct.
Oké. Name, Freya Fellow. Age, 19. Profession, artist. Deceased. Understand this. Most people find me difficult. They exhibit a noticeable degree of discomfort when talking to me. There it is. Freya, who had a way of being an exception to any given rule, was not at all like this. She is very important, and I will not rest until I understand what has happened to her. Did you spend a lot of time with Freya recently? I will say this. In the past year, Freya became 1. Increasingly independent, and 2. Increasingly isolated. Do you know why? I do not. If you are looking for a speculative, empathetic opinion, try asking Poppy instead. The three of you were friends. We are of a similar age, and all highly gifted. 1 scientist, Die 1 er vanaf is artist, geschud. and 1 musician. Sounds like quite a team. Nou, hoef hij niet over haarzelf te vragen, denk ik. Fiona Fellow. Age, 19. Profession, amateur microbiologist. Likes, the meaningful archiving of information. Dislikes, the superfluous window dressing accompanying the majority of human contact. Notes, kindly disregard the polysyllabic form of my given forename and refer to me instead as Fifi. How come you prefer Fifi? How come you prefer Grimoire? How are you related to the other fellows? Fitz is my cousin. His father, a man named Flint, was my uncle. Was? I do not know if Flint is alive or not. He left Tangle Tower a long time ago. And what about Freya? How are you related to her? We share exactly 1 grandparent. Oké. Spullen. This photograph is my favorite photograph. So, why'd you rip it in half? That was not me. Besides, it was not a half that was ripped off. It was only a third. Goeie informatie. Ja. Do you know who was reading this book? It belongs to my mother. And she left it in the library? No, my mother has not been in the library for some time. Haar moeder is die vrouw die niet I praat. believe Freya was attempting to communicate something through this painting. Any idea what it was? I am not the person to ask. All I see is a blood-red mountain with angry storm clouds brewing above it. As such, I cannot ascertain any meaning from it whatsoever. Oké. There is a drawing of me, a drawing of Detective Hawkshaw, and a drawing of Poppy and Fitz. Papi en Fitz zijn daar verliefd. A wooden carving of En dan my is father. Fitz made degene by van die my roos. father. Although, now that I look at it, I do not understand how he was able to paint the red parts without any red paint. It is a model of Freya, Maar hier is wel made red by my paint. father. Ja, en daar is A die model foto. of Flora, you mean? And a man with a beard. And a little red and white creature. Why would my father make a model of Freya? En daar is wel rode verf. Ja. That belongs to my mother. I think she must be fond of eggs. There are a number of egg-shaped carvings to be found in the garden and in the grand hall. Yeah, what's the deal with all the eggs? Some people just like eggs. Goed zo. Fifi, did you test the red paint in this pot? Yes, I did. I discovered it too was blood, not paint. Ah. A whole pot full of blood? Not a whole pot. It is only partially full. Yeah, but still. Doesn't that freak you out? No. In fact, it may be considered rather reassuring. Oké. Is she laughing? The gramophone belongs to Poppy, but I believe she gave it to my mother, and my mother often loaned it to Freya. Or maybe it is the other way around. When did it get cracked? I cannot pinpoint it exactly. All I know is that it must have happened sometime in the last 2 days. Oké. Freya is normally highly skilled at capturing someone's likeness, but in this painting, she has accidentally made Flora look quite young. I think she was just being kind. Why is that kind? Anyway, I'm far more interested in what Flora is holding. I performed the test on the red paint myself. I discovered that it was in fact not paint,
but blood. Ja, dat What hadden wij made you ook wel want to door. test it in the first place? It was Poppy. She told me she thought the painting looked like a bloody knife. I told her not to be ridiculous. My mother owns no such knife. But then I noticed that the color was slightly too dark, and the substance itself was overly viscous. You noticed that just from looking at it once? Of course, Oké. the red paint on the brush is not paint. It is blood. Same Oh, with the God. palette. So Freya added the blood to the painting herself? Or blood got on the brush and palette some other way? I do not know the answer. Maar die vader heeft dus ook bloed. Curious. Dat bijzonder. This belongs to Poppy. In fact, she owns a number of cassette tapes. What happened to it, though? It has been left underwater for an extended period of time. Right. But why? I do not know why. The statue itself does not interest me, but I do wish to know about those symbols on the Yeah. harp. Ja. Have you deciphered their Vogeltje, meaning yet? piano, belletje. On it. We We hebben al geluidjes gehoord. We hebben een piano ding op die tape gehoord. Klopt. We hebben een vogeltje horen zingen in het birdbath. Klopt. We hebben de bel bij de voordeur gedaan. Maar dan nog, wat zegt dat over de volgorde? Misschien kunnen we met die Are melodietjes facts. What dat, do you know? dat ding openen. Well, we know Freya was stabbed with a knife, and then she fell. Correction. She was stabbed with something. Ah. There was no knife found at the crime scene, Apart from the one in the painting. which as a mere abstract representation does not count. Dat Nobody has Zal ever ook been geen stabbed by the mes. concept of a knife. Dat is wel waar. What is your opinion of Tangle Tower? Oh, it's impressive. Elaborate gardens, unique architecture. Must be worth a fortune. Why do you ask, Fifi? I am the heir of the Fellow family and the Remington family. This makes me the sole beneficiary of Tangle Tower. That's quite an inheritance. They can't make you do anything, Fifi. If you don't want the house, just tell them. Or just sell it. Who cares? You sound like her. Ja. Nou, we hebben deze vrouw Fifi's uitgehoord. bedroom should be unlocked. Fifi's bedroom Ja, should be dat unlocked kan now. wel, oké. Can't wait. Let's go now. Ja, dan ronden we Fifi even af. Fifi's Goeie room. kamer. There's something about Felix's painting supplies. Something. Ja, dat had hij gezegd. Er zat bloed in. Let's ask him about it. Ja. Ja, laten we doen, joh. Deze kamer is in elk geval nu open. There's something about the image of Flora in the painting. Something suspicious. Let's ask her Ja. about it. Oh ja. Dit zijn gewoon nieuwe clues Ja, die we ja, gekregen ja, ja, hebben. ja, ja. Ja. Kijk, er staat ook zo'n plaatje bij dat we daar nu iets kunnen. Flora, hier. Suspicion. Vertel ons. So, this painting, specifically that knife in Flora's hand, Yeah, it's creepy. But we didn't find a knife anywhere in the room. So what's going on? Het is inderdaad waar dat betekent iets. It's not a knife, 100%. Ja, het is een veer van die vogel. Dat denk ik. it's not a knife. Dat betekent ja. We need a clue to compare with the painting. Something to explain what that knife shape actually is. Dat vogelboek. Poppetjes. Birdboek. Hier. Ja, oh ja, ja, ja. En painted models. Toch? Ja, ja, ja. Let's take a closer look at this. The painted knife is actually just a feather from an ink dip bird. Lekker. The painted knife is actually just a feather from an ink dip bird. It's definitely the right shape, but the book's not in color. The thing Flora's holding in the painting is red and white, specifically. Is there anything to suggest that the ink dip bird is red and white too? Painted models. Ja. This little thing?
I don't understand why Felix would make a model of this bird as part of a gift for Flora. And come to think of it, why would Flora be holding a feather in the painting anyway? Dat is een goede vraag. Was Flora's pet? Misschien die inktip. Was Penny's pet? Misschien is daar iets mee geboord. Oh. The inkjet bird was Flora's pet, so she kept a single feather to remember it by. Ja. The ink-dip bird was Flora's pet, so she kept a single feather to remember it by. She kept the bird as a pet. And it died? Maybe. A great loss, hadden ze het ook. Flora spends all her time staring out the window. Misschien is haar vogeltje Either kwijt. way, she kept the feather. I think it was pretty important to her. All right. So she was holding the feather while Freya was Daarom staat painting die her. plant daar. But where is it now? You'd think she'd keep it somewhere close by. Yeah, I think she does. Normally. This is where Flora usually keeps her feather. Ja, die ei. Die ei. But we opened it. It's empty. Mm-hmm. Completely empty. Ze gaat iets zeggen. Flora? She's pointing at something in the corner of the room. It's just a pile of books. They're not... Wait. There's something tucked inside this one. Ja. Freya. Oh. Ja, Freya heeft deze tekening gemaakt van het vogeltje. Cute. Kunnen we naar vragen natuurlijk. I like these drawings, Flora. Is there a reason why you wanted us to see them? Have you seen this book before? Do you know who it belongs to? I really thought she was going to say something there. Dat dacht ik ook. Maar, is niet waar. Is er nog? Nee. This is a photo of Fifi, isn't it? Your daughter? You haven't seen this yet, have you? It's a little model of you. Who were the other people next to you? What do you think of your husband's hobby? Do you have any hobbies? Oké. We worden er niet heel veel wijzer van, anders dan dat we een suspicion hebben uitgesproken over deze vrouw. Ja. En dat kunnen we ook nog doen over Felix. So, about this paint we found in your room. Nothing suspicious about it. It's I blue. used it to paint, obviously. Totally normal thing to do. We never said it was suspicious. Come on then, out with it. What exactly are you accusing me of? Ah. De kleur. Poppy zei, ze zag dat het bloed was omdat het een andere kleur had en een andere dikte. Ja. Oké. We kunnen ook zeggen, het is niet jouw verfpot omdat die van die dochter is. Dat dacht ik. Ik volg jou. It's not your paint pot. Did you take it from somewhere else? What on earth? It's definitely mine. I even have proof.
Look, the lid matches the ones on all my other paint pots. End of Dan kunnen we discussion. kijken of die andere hierboven That's not the end of the discussion. We need a clue to compare with Felix's red paint. Something to prove who it actually belongs to. Die bekijken toch? Daar hebben we ook. Freya's paints. Ja, Freya's paints. Ja, lekker. Ja, maar die zijn ook. Let's take a closer look at this. Ja, hij heeft een ronde dop inderdaad. Ja. Freya's red paint pot. Kijk maar, want hier staat een bergje op en daar staat zo'n dingetje op, wat op al Freya's potjes staat. Ja. Was Ja. stolen and replaced by... But the lids were swapped Ja. to hide it. Ja. Dit is het. Ja. Freya's red paint pot was stolen and replaced with Felix's red paint pot, but the lids were swapped to hide it. That red paint is from Freya's supplies, not yours. Swapping the lids doesn't hide what you did. Why are you bothering me about paint anyway? And none of this is connected to your murder. Why is... This red paint pot was somehow filled with blood. Toch? Dat weten we. Before Freya used it to paint. Ja. This red paint pot was somehow filled with blood before Freya used it to paint Flora. Oh, Oh. that's Dat definitely is something. vervelend. Right, fine. Here's the story. I was busy working on a project when I suddenly realized I had run out of red paint. There was a certain amount of time pressure, so I politely asked Freya if I could borrow hers. Just for a little while, you know. Perfectly reasonable request. But she said no. I tried to explain why I needed it, but she didn't seem to care. So, well, I took Freya's red paint pot and swapped it with my own empty one. You went into her room? Not my proudest moment, but it's just paint. I didn't touch anything else. And the paint pot you left behind was definitely empty? Quite. I have absolutely no idea how it got blood in it, if that's what you're asking. Why were you in such a hurry to get a hold of red paint anyway? I was trying to finish this in time for Flora's birthday. I needed red to paint the final details. Could you not have just used a different color? Out of the question. En die vogel is It rood. had to be red and white. If you managed to finish it, why haven't you given it to Flora yet? Well, I decided against it in the end. After what happened, seemed a bit insensitive. Nou, die vogel is gesneuveld. Oké, nou ik stel voor dat we nog even in Poppy's kamer kijken. En dan daarna weer een checkpoint ingelasten. Fifi, ik zeg Poppy, Fifi. Ja. I don't know what that drink is, but I bet it's 99% sugar. I'd read you the ingredients, Ze is vegan. but there's nothing written on the can. That's even worse. Scientific formulas, Ja, natuurlijk. probably. I'll openly admit I have no idea what any of it means. What's that big book on the desk? Looks like something Fifi's been writing. Is it a clue? I hope not. It's just a bunch of Flink notes boek. about her microbiology experiments. Oké, grote It's a loop. magnifying glass. A big one. How come you don't have one of those? Why? Because I'm a detective? Should I start smoking a pipe too? You couldn't pull off a pipe. A pretty ornate window. We're supposed to be looking for clues, not assessing the real estate value. And over here, you'll see the owners use sheets of paper to block out all that unnecessary natural light. A simple trick, but it really transforms the space. Fifi's got something pinned up here. What is all this? Een puzzeltje. Hé, dit zijn wij. Ja, Tenminste, lijkt erop. dat is bijzonder. Ja, want die hoort bij ons. Ja. Ja. Oh,
dan kan je zien wat bij wat hoort dan, denk ik. Ja, dit is die Felix met Freya. Ja. Pop, met een Poppy's boek, vader met heeft een vogel op de kop. En Poppy hoort bij die maar- dude met die Maar roos. hij hoort ook bij die. Zij hoort... Oh ja. Who's that? Not sure. Who is that? No idea. That's you, Sally. What? I do not look like that. Ja, je doet. Do I? Who is that? No Ja, idea. dat weten we wel. Dat is die man met die roos. Who's that? Not sure. Hier staat een vraagteken bij. That's gotta be Flora. Ja. I think that's supposed to be Felix. Ja. Maar we moeten die mensen Did nog you notice who ontmoeten, denk ik. isn't on here? Ja, zij zelf. Ja. Freya? Mm-hmm. And Fifi. Fifi herself. Ja. Is dat relevant? Oké. Crystal chandeliers. Extra fancy. I don't know. They just seem old-fashioned to me. Plus, they're kind of dusty. Nou, dit is voor machine. It looks like a microscope. A big one. Can I touch it? Ja. Tuurlijk. Is het je? Oh. I'm not sure this is a microscope. Moeten we een sleutel maken. Ja, die sleutel. Ja. Ja, we moeten alles de goede maat maken. Dit, ja. Muziek plus en min. Oh, wacht. Die twee moeten even groot worden. Zie je dat? Die en die. Oh, wacht. Dat is heel erg groot. Wat is het kleinst op dit ding? Daar links is het kleinst. Dus die moet dan misschien het meest vergroot worden. Ja. Lekker. Dan zijn we er nog niet. Zie je dat? Ik heb het eindpunt nu niet. Of kan ik de hele ding ook nog verschuiven? Nee. Dit is 3, 3, 3. Dat zou ik 2 kunnen zijn. En ik moet op elk stukje moet ik een dingetje doen. Maar die twee punten moeten even groot zijn. Dit is te groot. En zo is hij niet groot genoeg. Moeten we ze ook nog over elkaar schuiven. Ik denk nu, hoe moeilijk kan dit zijn? Dit is te groot.
Dit zou kunnen. En dan leggen ze op elkaar. Ja. Dan gebeurt er ook wel iets. Maar dan gebeurt er niet wat ik wil dat er gebeurt. Dat is helemaal niet logisch. We hadden net alles behalve het laatste stuk. Die laatste 2 punten die moeten even groot zijn. Ja. Het komt aardig in de buurt hoor. Waarom kan ik dit niet? Ze moeten half over elkaar. Ja. Maar ze moeten ook in beeld zijn allemaal. Zie je dat? Dat is toch veel te groot. Die laatste die verkleint. Dan denk ik, de grootste tekening is dit hier rechts. Ja. Maar die verkleint te veel, denk ik. Of niet? Die 2 sluiten niet aan. Nee. Maar dat moet. Weet ik niet. Ja, ik moet het op zo'n soort manier in elkaar schuiven. Hiervan zou ik zeggen, klopt. Hier zit nog een gat in. Ja, dat klopt. Dus daar moet een andere... Kijk, zo komen we ergens. Alleen dan zitten we hier met dat gat tussenin. I guess that's wrong. The 4 lenses all have different so they must each have a specific position along Ja, the dat way. zie ik ook wel, jongen. Als we die 2 eens omdraaien. Misschien is die gat... Misschien is dat gat een plek waar zo'n lens stopt. Als in daardoor... Zo... Dat we hem daar kloppend moeten maken. Ja. Zo is hij niet smal genoeg. Maar deze is echt enorm groot. Die keer 3. Die is te groot. Nee, dit past nooit.
Nou, als we alles opzij zetten, er zijn inderdaad 1, 2, 3, 4 punten. Dus we moeten gewoon zeggen grens 1, grens 2, grens 3. Wat zouden we willen verkleinen? Ik denk het grootste stuk. Ja. Dus of de laatste of die eerste misschien. Maar er is maar 1 min en er zijn er 3 Ja. met plus. Ja, Dus je kunt maar 1 keer iets verkleinen. ja. Hoe zat deze nou net? Volgens mij verschuif je voor elkaar langs als je maakt. Ja. We komen ergens. Kijk, dat rechtse ziet er nu wel goed uit. Ja. Kijk, daar komen we nu ook aardig in de maat. Zie je dat? Dan moeten we alleen... Ja, die start. Die is dan niet genoeg vergroot. Hoe kan dit nou dat we hier niet uitkomen? Zijn we zo dom? Mogelijk. Ja, dat is te groot. Deze vooraan leek wel beter, hè? Nou ja. Zo leggen we ze op elkaar. En dit is dan te groot. Het is nog groter. Je hebt nu de verkleiner al gebruikt. Ja, Daardoor raak ik in de war. maar de verkleinen die wilden we aan het einde zijn. Ja. Hè? Ja. Laten we vanaf rechts beginnen dan. Nee, dat kan niet. Dat kan niet. Hier zouden we verkleinen kunnen of daar. Het einde is ook, dat klopt helemaal niet. Het einde is Ik echt kan helemaal in enorm. het einde kan ik niet het einde van die sleutel zien. Jawel. Ja? Ja, natuurlijk. Misschien moeten we wel helemaal geen lens op het einde zetten. Mogelijk. Mogelijk. Maar hier zijn die 2 punten zijn even hoog. En Ja. dat is nu niet zo. Maar je hebt niet groter dan dit. Nee. Dit is te groot, maar misschien met een verkleiner erbij dat het beter past.
Nope. You need to magnify difference. Looks like you might need to overlook. Hier gaat iets mis. Dit sluit niet aan. Als ik het zo doe, dan sluit het wel aan. Kijk, het lijkt erop, maar het is het niet. Zie je dat? Hè? Hoe kunnen we nou met 4 vakjes hier niet uitkomen? Hoe kan het nou? Zijn wij dan zo dom? Je hebt ook hier of het begin of het eind. Ja. Die vergrotingen, daar heb ik ook geen zak aan. Het is veel te groot. Wat moet ik verkleinen? Het enige logische is dat laatste stuk is echt veel groter dan de rest. Dat zou ik dan willen verkleinen. Maar je kunt de rest alleen maar vergroten. Dus ook al verklein je het einde, daar wordt de rest alleen maar groter mee. Ja. En daarom snap ik het niet. We moeten op een of andere manier vergroten en verkleinen combineren. Nee. Ja, maar dan is dit weer lang niet groot genoeg. Nee, uiteindelijk. Hoe kan dat? Wat is dit? Reset. Reset, denk ik. Reset the puzzle? Ja, ja, dat maakt het nou uit. 4 sliders. Ja, ik moet, een ding moet daar beginnen. De rest moet ik er overheen schuiven, zodat het past.
Dit lijkt nu een beetje in elkaar over te lopen. Zo. Maar dan kan ik alleen nog maar vergroten hier. Ja, dan kan je die verkleiner niet meer gebruiken. Nou. Nothing. You want to close up all the gaps on the spine of the key. Start by finding the parts that are too small and make them bigger, or vice versa. Ja, dit heb ik toch heel lang gedaan, joh. Dit is te klein. Dit is te klein. Toch? Ja. Or vice versa. Die laatste is veel te groot. Dit is niet groot genoeg. Hey. Nu heb ik niks in het midden liggen. Nee. Dat is te groot. Krijg ze niet aan elkaar. Dit is te groot. Ik voel me echt dom. Kan het nou? Hoe kan dit nou? Ja, het einde moet klein. Dit is de enige logische verklaring. Maar nu klopt het al niet meer, want die twee punten van die sleutel zijn even groot. En nu hier niet. Ja, maar al zou je hem al krijgen zonder streepjes, dan alsnog, dat lukt ook niet. Mogelijk is het vermoeiend. Ja, het moet toch lukken? Meen je niet. Dit is hem echt bijna.
beetje die plus gebruiken. Welke plus? Ja, nu is hij iets opgeschoven. Ja. Zo wordt hij te groot. Het einde klopt niet. Het einde is waar het misgaat. Dat is vaak zo. Wij dachten we gaan nog even naar herkennen. Ja, ik hoor jou veel klagen, maar niks bijdragen. Ja, dat wil je dat ik zeg. Wat dan ook. Iets wat helpend is. Ja, dit is echt bijna. Nothing. You want to close up all the gaps on the spine of the key. Start by finding the parts that are too small or vice versa. Fill the gaps. The parts that are too small. Dan zou ik zeggen, het meest linkse is het kleinst. Ja. Qua dikte van de strepen. Dus daar wil ik dan plus 3. Ja, is het Dan wil ik plus hier 3 plus 2. min. Ja. Oh mijn god, dat is gewoon goed. Waarom doen we dat niet meteen dan? Dit is hem gewoon. I got it. Waarom zeggen we dat niet gewoon 3 kwartier geleden? I'm impressed. Voor jullie beeldvorming? Maar hij is aan het facepalm. Sounds like it unlocked. Yeah, it's built on top of a little metal box. There's a book in here. A secret diary in Fifi's room is locked with a strange metal device. Goed, dat lijkt me iets voor in een volgende video. Wij hebben dus Fifi's room en de library doorlopen. Dus we zullen deze video ook de library noemen, denk ik. Want daar zijn we begonnen. En we hebben 2 mensen verdenkingen over uitgesproken. Ja. Dus ik ben benieuwd. We gaan het meemaken in het volgende deel, wat we daar weer gaan leren. Graag tot dan!